Matondo mingi di bundu ya nzambi tangu mekulunga ina beto kekuvwanda na presence ya nzambi ya beto nina ina vumbuka samu na kubwaba na mfumu na lukutukunu yai nikuna beto ke banda kiliti ya beto na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Louez l'Éternel car il est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. La grâce et la miséricorde vous soient données de la part de Dieu et de Jésus-Christ, notre Seigneur et notre Sauveur. Amen. Amen. Kuna na tangu yai betuke baka kontiki kintuadi na kuyimbila nkunga ya 313. Bankunji samu twisiti kuza beto ke kusambila nzambi tate ya beto mevutula matondo nange samuna levo yange ina nzambi ya moyo nge mekulakisa na beto mevwanda bonso bantu ya kufwa menge mesala beto levo bankende yange tata nzambi mekumonika na beto melunguswa kati na beto mambu yange bezonza na beto ti. Les bontés de l'Éternel ne sont point épuisées, ni ses compassions ne sont à leur terme, mais elles se renouvellent chaque matin. Oh Yahvé Nzambi, matondo na kurenouveler ma bonté yange, na bankende yange na beto, mavanga, ya maboko yange. Mfumu, nge me souffler na beto souffle de vie, me permettre beto kuvanda moyo kilumbu yai. Nikuna beto me finama nantadisi yange. Pour te dire notre reconnaissance, pour dire à toi notre Dieu, notre gratitude parce que tu es bon, un Dieu merveilleux. Inantangu nyonso kena kusala beto mambu ya mbote. Onikuna Yahvé Nzambi beto kena kuyarisa lukutukunu ya inange. Vwanda ya ntete na ya masukina. Car il est écrit dans ta parole kisika ina bantu zole to tatu me yonzama me kutakana na nkumbu yange ngekele kintwadi na bao Yahvé Nzambi bikange yala bikange tuadisa lukutukunu yai na ntwalu suru ya mpevya longo Nzambi tata betokele bantu ya masumu
Oh ntangu nyonso mutindu mamu yange metuba, mon péché est constamment devant moi. Yi David bakulaka yao. Yanditi, je suis né dans le péché et ma mère m'a conçu dans l'iniquité. Mais tu veux que la vérité soit au-dedans de moi. Lave-moi afin que je sois pur. Tata Nzambi, sukula beto, bonso David kulombaka, sukula beto mpena kilokola yai, na menga ya Yesu Kristo, vedisa masumu ya beto, ina beto meku sala, nge ina kile Nzambi ya longo, nge zola tiba ina kina kusambila nge, basambila nge na mpevra na kedika, na ntadisi ya nge, velisa wantima ya beto, velisa miela ya beto, purifiye miela ya beto na menga ya Yesu Kristo, na fuluza beto na mpevi ya longo, samuti zola ya nge Nzambi, ya tatamana kumunu kuswa kati na beto, bieka nukutukunu yai, na nkumu ya Yesu mfumu na mvulusi. Amen. Amen. Nikuna na tangu yai batata na bamama, beto mekutambula lemvo, na tarisi ya tata Nzambi, beto ke kuyamba sana mambo ya Nzambi mezonza na beto. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Davidi kutazonzaka yao, yani talaka kiese ntangu ina bazonza na yandi beto kwenda na inzo ya mfumu bika kiese ina pe kumunika kati na beto, ina beto ke na presence ya Nzambi suka yai beka beto kwiza mbote di bundu ya tata Nzambi na nkumbu ya Yesu Kristo na bisika nyonso beno kele beno kwiza na kiyenge ya mfumu. Nzambe apambo na bino pe Nzambe azana elongo na bino batata na bamama beno kwiza mbote Nzambi kusakumuna beno yani kusadila beno nikuna na kintwadi betike tuba bika twiza kwetu mu tata Nzambi kakutu mtezo nikuna na kilokona ya groupe d'animation que pesa beto kunga beto ke yangana na ntarisi ya tata Nzambi Boteze no beno lubakundi ba Yesu. matondo mingi na kilokora yai. Amen. Groupe d'animation ke pesa beto nkunga ya beto nyonso ke nata beto na ngwilu ya mambo ya Nzambi.
batondo mingi antangu yai batata na bamama beto ke baka bibibila ya beto na kutanga mambo ina programme ya beto ya 60 jours de prière intense me couper sa beto ke tanga yao na luputu pe beto ke tanga pe na ndinga ya Kikongo mambo mekusonama na kanda ya Esaïe chapitre 9 verset 1. Esaïe chapitre 9 verset 1. Muketanga na lumputu pe Papa Jérôme ketanga la beto yao na Kikongo. Lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Sur ceux qui habitent le pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendit. Amen. Amen. Beto mekutanga diaga na Yesa ya kapu ya ivu kibuku ya tete. Bantu badiata mutombe bamweni tia kwa kunene bakala kunshakini kalufwa bakienzulu akwakia. Amen. Amen. Batata na bamama lumingu yai semaine yai beto mekota na itu ya diambu Éternel guéris mon pays. Bon sokele ndani ya programme ya beto ya 60 jours de prière intense na paroisse ya beto lumingu yai nintu ya diambu yai beto kana kuzonzila ya kele lusambulu ina peuple ya tata nzambi kena kuadrese na nzambi samu na diamu ya insi ya betu ya Kongo niku yeku na insi ya Kongo na maboko ya tata na kulomba na nzambi yani kunyakisa insi ya beto sikana beto kena kulomba na nzambi yani kunyakisa insi ya beto yazola lakisa ti insi ya beto kena kati ya mpasi insi ya beto kena kati ya pasi insi ya beto kena kubela bonso kele mbevo ina kena kati ya na mpasi ya kimbevo bafara natia ni lunyakusu bafara sosela yani lunyakusu pour que nzutu ya yandi kuvwanda diaka mbote oni kuna insi ya beto mpeke na nsatu ya guérison ya tata nzambi rétablissement ya tata nzambi restauration na nzila ya nzambi ya beto pour que insi ya beto kugumuna diaka insi ya beto kuvutuka diaka mutindu ya kuvandaka na ntama oni kuna batata na bamama mambu yai beto metanga mambu yai beto metanga batata na bamama na tadis na nzila ya mambu yai beto kena kutana prophète Esaïe. Le prophète Esaïe décrit les faits exercés par le Messie sur la partie nord d'Israël. Dans nzila ya mambu yai Esaïe mbikudi kena kulakisa lulendo ina Mesia ke kuvanga na kizunga ina ya londe ya Israeli ina ni diambu yani kina kulakisa. En d'autres termes ina betu ketana yao mambu yai Esaïe yani kina kuzonzila mbikudi kulakisa betu mbikudulu ina kele na nzila na Yesu Christo. Donc une prophétie sur Christ. Il décrit la prophétie sur le Christ qui viendra. Le Christ, donc le Messie qui vient. Yakele mbikudulu ina metalisa na Yesu Christo. Kisanu ina Yesu Christo ke kwiza kunata na katikati ya kizunga ya nord ya Israël. Donc la prophétie sur Christ, mais aussi kisanu ina mission ina Yesu Messia ke ku exercer non pas seulement dans le nord d'Israël, mais sur le peuple de Dieu. Obatata na mama kana beto fiomboni na mambu yai Esaïe metu bati le peuple qui marchait dans les ténèbres. Dikanda ina vanda diata na tombe. À travers cette expression inki Esaïe zo la kulakisa. Bien-aimé, beto na bakulati mambu ya beto yake na contexte ina que Esaïe kena kuzondi la délivrance future de la nation d'Israël. Yakena partie ina Esaïe kena kuzondi la délivrance ina kena kukuiza la délivrance à venir ya nation d'Israël.
Alors si kana Esaïe kana kuzonzi la délivrance, yazo la kisati Israël voanda kana kati ya situation ya passé. Et à travers cette expression, il avait le peuple qui marche dans les ténèbres. Cette expression circoncis la situation du peuple d'Israël, précisément sur la partie nord d'Israël. Alors, le prophète parle du peuple qui marche dans l'éternel. Esaïe, ici, parle de l'attitude impie du peuple. C'est-à-dire, il y a peuple d'Israël. Le peuple d'Israël, kotaka na pratique païenne, qui consistait à consulter ceux qui invoquaient les morts et ceux qui prédit l'avenir. Bakotaka, on va consulter Tata Nzambi. Bakwenda na Tata Nzambi na kusala ba consultation na kuzaba ba mambo yina kena kukwamisa ba mutino pana kusala. Israël s'est détourné de Dieu. Ba mekwenda ku consulter ba yina voandaka na tulendo ya kuzonza na bantu ya kufwa pour que ba zonzi la ba avenir ya bao. Donc, la pratique la nécromancie. Consulter les gens qui pratiquaient la nécromancie en Israël pour connaître l'avenir. Alors, la pratique, mais ça à ce que Nzambi kufwema. Et nous avons dit dans le chapitre 8, Esaïe parle de l'invasion de la Syrie. Nzambi mekwenda nanguna Assyrie, ça muna kuza ku assiéger Israël. Ba me kotsa ba na kinanga et Israël est assiégé par la Syrie. Ya kena bakena kati ya situation ya pasi. Et voilà pourquoi Esaïe dit le peuple qui marche qui marchait dans les ténèbres. Parce que les ténèbres, c'est cette attitude, une attitude d'impie. Attitude d'éloignement avec Dieu. Il y a Monica qui a un peuple, na kubika nzambi, na kwenda consulter banzambi, na ba pratique na vandaka défendu na kati ya Israël. Alors, baka na kati ya situation, il y a invasion, il y a Assyrie et Israël, notamment la partie nord, baka na kati ya pasi. Alors, nikuna na kati ya mambo yai, il y a que les prophéties. Il n'y a qu'à annoncer délivrance à Israël. Il n'y a que les promesses. Il y a Nzambi, qui n'a qu'à Israël. Justement, Samu, il y a une kukatu là-bas, on a quatre situations là-bas, Voandaka. Et Nikuna Batata na ba mama. Esaïe met tout bâti. Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Bakena kutala kukia ya nene. Bantu na Voandaka. Kuvanda na ici. Il y a l'ombre de la mort. Kukiame kukienzo na bao. Ba ina me voanda na kati ya attitude yina ya masumu, ya séparation na Nzambi, ya abandon ya Tata Nzambi. Donc l'ombre de la mort. Donc ba voanda na kati ya état, ya bantu ya kufwa. Donc des personnes qui étaient comme morts spirituellement devant Dieu. Ba voanda kufwa na kimpeve parce que ba ku se séparer na Tata Nzambi. Parce que l'attitude de séparation avec Dieu explique justement l'état ya moins la ina me kufwa na tadisi ya Tata Nzambi. Et mais Esaïe me tuati bantu yina peuple voanda na kati ya attitude ina kena kutala kukia kena kukuisa. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a quelqu'un qui s'est dit, Tata Nzambi, le Messie qui vient, que le Messie promis, il va conduire le peuple de l'obscurité spirituelle à la lumière. Il y a des gens qui saluent, il y a kukatula kunata dikanda ina voandaka na kitombe ya kimpeve. Donc nous comprenons que c'était une obscurité spirituelle. C'est-à-dire miela ya ba kufuaka na tandisi ya Nzambi. Ba voandaka séparé na Tata Nzambi à cause des pratiques païennes ya ba kona kukota masumu me vambi saba na Nzambi, et cela explique la mort spirituelle. Donc l'obscurité spirituelle, l'état de séparation avec Dieu. Nikuna le Messie qui viendra, pour conduire le peuple de l'obscurité spirituelle à la lumière. Voilà pourquoi batata na ba mama. Mais lorsque nous lisons ce texte de Esaïe, alors Matthieu, qu'elle a appliqué ce texte na Jésus Christ. Dans Matthieu 4, verset 15 à 16,
nous voyons Matthieu applique ce texte d'Esaïe, 9:1 sur le Christ. Na kulakisa ki sana Yesu Kristo me kuiza kulungisa. En fait, kukia na Yesu me nata na katikati ya babantu. Yani ti je suis la lumière du monde. Yesu me tuati muni kukia ya inza. Yina ke landa munu ke diata diaka na tombe ve. Yesu ni kukia ina me kuiza na inza. Matthieu donc qui n'a pas appliqué qu'est-ce dans Jésus, Esaïe pour montrer que c'est Jésus justement qui est la lumière qui est venue éclairer le peuple qui était dans l'obscurité du péché. Na kunata ba na kukia na mpulu su ya tata nzambi. O batata na ba mama. Ni ku bakula ti na nzira ya mambu yae. Ni Jésus Christo, le Christ notre Seigneur. Ni yandi kile kukia. Il est venu éclairer l'homme entier, l'âme, corps et esprit. Il y a des choses qui sont beto. Mpulusu yakele na Yesu. Yakele na Yesu. Yakele na Yesu. Voilà pourquoi pour que insi abeto kunyaka, insi abeto vanda guéri, c'est à travers Jésus Christ. Qui est la lumière, ni yandi betu fana ku consulter. Nous devons consulter le Christ. Nous devons nous attacher à Christ pour que na nzira ya Yesu ni betu ku insi abeto kota na kukia. Kukia kota na insi abeto. Kukia kota na kati ya bisikongo. Kukia kota na kati ya musikongo ni na nzira ya Yesu Kristo. Ni yandi lenda nate katula beto na kati ya kitombe yina beto ke na yau na kunata beto na kukia. Donc yandike katula beto yinsi ya beto na eta yau yikele na kunata yau na eta ya kukia, eta ya salut, eta ya rédemption, eta ya rétablissement, eta ya restauration. Oui, mama. C'est par le moyen de Christ, notre Seigneur et Sauveur, que le Congo peut être guéri. Il y a obscurité à Kimpeve. Mais l'obscurité spirituelle, c'est cet état, situation, il y a état, mais comme ici, crise économique, pas si, mais contre ici. Mais ça traduit justement l'obscurité spirituelle. Le peuple marche dans une obscurité, dans une situation de crise qui va envahir le pays. Mais pour que le pays sorte de cette situation, le Congolais a besoin de Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur pour apporter la véritable lumière, qui n'est autre que la restauration, la guérison, la délivrance du Congo. Alors bika musi Congo kena kulanda mambo yae. Nge sosa Yesu na kizingu yange pour que Yesu na takukia na insi ya beto na makanda ya beto. Amen. Amen. Psaume 140 verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'ils ne sont glorifiés. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'ils ne sont glorifiés. Psaume 140, verset 9. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'ils ne sont glorifiés. Luba bosono lizana lisa kabizo ni bobe kabo kazi sakana yezani misi yeba ya kakabu kebolo kaskawe yezani sukeso oso kweka wakulezebyo oso bada imushaka pesa kazi
kangi ya munu kisikange ikele samuna insi ya beto ya Kongo kena nsatu ya kukia ya Yesu Kristo samu beto katuka na kitombe ina kena kulakisa ba souffrance kena ko traduire état ina musikongo meko kuma bampasi. Nous avons besoin de la lumière de Christ pour éclairer notre nation, pour éclairer nos cœurs, nos familles. Nikuna kotenge ke le fukama na kudiamvutu samu na insi ya beto diambo beto ke lomba que le Seigneur Jésus-Christ nous apporte la lumière qui est synonyme de guérison, de restauration et de rétablissement de notre nation. Pour que ici abeto katuka na kati ya obscurité, ina kena ko expliquer bampasi beto kena ku vivre na ku kota na état ya délivrance pour que ici abeto ko retrouver joie na prospérité na kuvandaka na kati ya insi ya beto. Samila kotenge yikele. O Nzambi sedieto mo mazolo tikubombilila wezaka mulasa muketo weza watusagisa mukyadi emanyongo twekidibila chakandambi tamakutuwa mukenda muluzolo lwako wiza watusagisa onsieto izedi kwatombe yema munenge mami salukya kubabenge bazoma macho abalengi lumbako mukyadi yamanyongo kakibibika kakakambitama kutuwa mukenda ye muluzolo lwako wiza watusagisa. Yave Nzambi tata ya beto matondo na mambu yange yinangeme kwiza pesa beto suka ya yinakena kuplace beto na contexte ya Israël du nord qui marchait dans les ténèbres, dans l'obscurité spirituelle. Inavanda état ya séparation ya peuple na tata Nzambi inaba bika kanzambi ya bao na kwenda kuconsulter ba pratique ya nécromancie pour connaître l'avenir. Ole ba consulter Nzambi ba me kwenda consulter ba Nzambi ya kaka ni kuna mpasi mekota na kati ya Israël ya londe. Mais la prophétie sur le Christ que Isaïe donne à travers ce texte, qu'il a rassuré Beto que le Messie arrive. Yani kuizaka sabu na kukatula peuple ya Nzambi de l'obscurité spirituelle na kunata ba una lumière na kunata ba una état ya kiese, la lumière qui est cet état de joie, cet état de prospérité, cet état de guérison, cet état de rétablissement. Oui, insi ya Beto mpe kenan satu ya lumière yange na tangu ya imfumo insi ya beto kena kati ya pasi insi ya beto kena kati ya obscurité ya kimpeve ni kuna ninge Yesu kaka lenda nata guérison lenda nata délivrance lenda kotisa kukia ya ngenzi Yesu na kati ya mutikongo na kati ya makande ya beto na kati ya insi ya beto. Seigneur, nous te prions, chasse l'obscurité katuna obscurité inakena kulakisa tatanzami situation yai ici ya Congo que na kutraverser situation ya crise, situation ya pasi. Nous n'avons que toi, Seigneur Jésus, notre Messie, pour nous apporter la véritable lumière. Éclaire notre nation, le Congo. Nous avons besoin de ta lumière pour nous enlever, Nakukatula beto, nakati ya situation ya imfumu. Nous avons besoin de ta guérison. Viens guérir le Congo, viens restaurer le Congo, viens donner la joie, redonner
redonne la joie, redonne la prospérité. Nakati ya insi ya Congo, pour que Congo retrouve la joie. Musi Congo, yani retrouver joie ina, vetu vuandaka na yao. Kiesa ina vetu vuandaka na yao na insi ya beto. Prospérité, ina vetu vuandaka na insi ya beto nzambi. Vetu kuna yao nsatu, menina nzila yange Yesu, na banzambi yankaka ve. Oh, pardonne Musi Congo, pardonne le Congo, Seigneur. Na ina vetu lenda se détourner, nange nzambi, ina kepesaka kukia, lenda vukisa, me kwenda kukipesa na banzambi ya kaka. Na ba pratiki ina mfumo, kena kunata, Yesu Kristo, ba pasi na isi ya beto. Que le sang de Christ qui a été versé à la croix de Golgotha se répande sur notre pays, oh notre Dieu, pour que ta grâce, ta miséricorde, une fois de plus, Yavenzambi Kuvana manifeste là ici à Beto. Nous croyons que Seigneur, la semaine ya betena kudiam futu, samuna Congo, nyeke nata lumière qui est côté na Congo, mais c'est la lumière spirituelle que seul le Christ peut apporter dans le Congo. Dans notre nation. Merci d'éclairer notre pays. Et merci d'éclairer de nouveau spirituellement. Bisi Congo, foyer ya beto, namakanda ya beto. Béni sois-tu pour la lumière que tu apportes au Congo. Pour la lumière que tu donnes, la prospérité. Merci pour la guérison. Merci pour le rétablissement. Merci pour la délivrance du Congo. Merci pour la prospérité et la joie que tu redonnes, que tu nous donnes encore, Seigneur. Pour que tu yangalala, ngina kenzambia beto. Nankumbu ya Yesu, fumuna mfulisi bete melomba. Amen. Amen. Nikuna na tangu yai, beto kena. Kuvutula matondo na tata nzambi, matondo na beno peuple de Dieu, ina ne kulanda beto na culte yai, ni kutatamana kusambila samu na insi ya beto, pour que notre Seigneur Jésus visite notre pays, et que insi ya beto kuvutuka diaka, na kiese ina musi Congo pour retrouver joie, na prospérité, bonheur na wana na insi ya beto, Yesu kupesa beto yao, matondo bika nzambi sakumuna beno, na kilumbu ya mbote na beno nyonso, groupe d'animation ke pesa beto nkunga, ya kibuki ya nkunga pe betike kumanisa lukutukuni ya beto. Kia kulwe kibabu, kia kulwe kimuzae. Matondo nange yave nzambi na lukutukuni yange mepesa beto. Beti metonda na mamu yange, beti metonda na mikunga, beti meyimbila na kupesa masika nange, beti metonda na tusambulu samu na insi ya beto. Matondo na mvutu ya mbote ina ngeke pesa na insi ya beto, samu na kusadisa gouvernement ya beto ya insi ya Congo, pesa ba undwenga, banda mfubu ya insi na gouvernement ya yandi, pesa ba undwenga, samutita atanzambi, batuadisa mbote mbote insi ya Congo, luzolo ya beto bisi Congo, insi ya beto, kuvwanda tata nzambi insi ya mbote, ina musi Congo ke mona diaka kiese na mayangi. Voilà pourquoi Seigneur, na kilumbu ya ibetime yekona, bana yange na maboko yange, bana yake kuna bisanu ya maboko, bisanu na ya luyano, bana yake kuna bazandu, Yesu vwanda na bao, bika kilumbu ya komunika lusaku munu, eke lumière ina Yesu ben natina beto, ya kimpeve ya ngengisa, ba nzila ya beto, car il est écrit dans ta parole est une lampe à nos pieds et une lumière sur nos sentiers. Éclaire nos vies, éclaire nos sentiers. Na nulendo ya mpevi ya longo Yesu Kristo, samu tomoso kumonika, obie kanasa kumuna peuple yange, na nkumbi ya Yesu Kristo. Ngeye mfumu eto. Enzalieto, ufweni mutambula nkembo, yenzi tusu, yerulendo, kadingeye wasemada byonsono, mujamu jabizolo lwaku, byakala, yebyasemwa. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit demeurent avec vous. Allez en paix, peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse. Amen. Amen.